Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae yawqghaq navluf-anr nuisar of lur laer dawqcawq puq ma. Iqnan keuvni Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf-euq baqdanae yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef yadaef-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-awr nae yawmuiq jawrshar bidov laf-euq mirnae, yawdaef bidaef keuvlaf-euq mirnae, aryamq maqbi smq-ir paq-aer Miqyaer-euq dawqkawq-anr tiq ghaq lof dzawgeuf kar-euq. Aqmeq. Ghaqkhaer yawhuiq 17 yawzaq 30-anr nae 31-anr anr-eu Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer gui nae ghaq yurgeuf kar-euq. Dzeurlar ngae tsawrhaq nae maqsiq-aer mr-euq deuq-anr Miqyaer maqjuir taq-a. Aerkhawf, nymq-mr yawqgar navluf jawrluf-eu tsawrhaq dawqtawvluf iqbax noeqpov noeqpar-awq laer Miqyaer dawq bif-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf nae tserdov taq-euq ghaq-anr ghoe-awr, mirtsaqzaq-anr yawtsaq yawdawr lafkhoer yarkhaq dar-eu laer nanpar par taq-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif lur. Iqnan Jarlif-eu tsawrhaq ngae, arlawq, Sanqpaq Miqyaer-aq, mirtsaq khoertav kharjawr-eu tsawrhaqzaq deuq-anr yarkhaq dar-eu gharduq nanpar par dzeur taq-euq mae, arlawq. Yarkhaq aqgeu ngae nan dar-eu laer Sanqpaq Miqyaer nanpar par ghaq shaw-euq mae, arlawq. Teumirnae aqduimaf-anr bae dzeurlar ngae aqdui nae mrbanq sharbanq-euq, mrlaeq sharlaeq-euq, daefbanq daefmuv-euq, Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq mr-euq, Miqyaer nuikhanr maqshir-eu jeq mr-euq, Miqyaer maqgeuf mawf-eu jeq mr-euq dawqtawvluf-anr maqjuir taq jeq, dawqtawvluf-anr ngaernaeq ma jeq. Aerkhawf, yawqgar navluf jawr-eu tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax noeqpov noeqpar-awq laer Sanqpaq Miqyaer dawq heudawq bif-euq mae, arlawq. Aqmeq. Iqnan aqduimaf yagaq-eu garkawv heukawv-anr tafler-awr nae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr arpoeq taq-awr nae dzawgeuf kar-eu. Aerkhawf, iqnan Kalizaq ghawqmya ghaq, arlawq, maqanr dawq-aer nar aqcawq-anr pyav-eu laer aer nga, arlawq, aqkaq dawq nar jov-aer-a. Khoerjeq mirnae heujeq mirnae laer daeqlaef gar aqkaq dawq jov-aer ngae maqsiq. Arlawq, ngaq jir yawkhar maqaer nya nya, arlawq. Maqanr dawq nar aqcawq-anr pyav-eu laer aer nga, arlawq. Sanqpaq Miqyaer-aq, yawqghaq navluf ngar jawrgar ghoflar-awq, ngaq maeqnan caw tae lar-awq laer kurluf mae, arlawq, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, arlawq. Sanqpaq Yeqsur-aq ngaq maeqnan caw tae lar-awq, iqbax noeqpov lar-awq, noeqpar-awq laer aerluf mae, arlawq. Aerkhawf, tsawrhaqzaq deuq-aq, khoerjeq mirnae heujeq mirnae laer daeqlaef daeqlaef-aer tiqjawr-iq iqbax jir maqnoeqpov, tiqjawr-iq maqnoeqpar, tiqjawr-iq Yeqsur Kali maeqnan cantae ler-eu gar maqdeq le-a, arlawq. Iqnan tsawrhaqzaq jir Kali aqma laer sawr taq-euq khawf ghawqmya ghaq tov mae. Nuisawq noeqpar ma, sarpaeq noeqpar ma, naef arkhof noeqpar ma, katsanr par dov nar noeqpar ma laer, daefpar ma laer aer aer nanpar par-eu mae tsawrhaqzaq, arlawq. Sanqpaq Yeqsur yawkawr ma-aer bi noeqpov bi noeqpar mawf-euq mae, arlawq. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, mirtsaqzaq dawqtawvluf-anr yarkhaq dar-eu gharduq Sanqpaq Miqyaer nanpar par dzeur shawr mae laer Jarlif lafkhoer boftaq ghae yamawr nga, arlawq. Aerkhawf, tsawrhaqzaq deuq Sanqpaq Yeqsur heulof-aer kurluf ngae, yawbae ghaq jov-aer nga laer ngeur nar, nymq-mr ngar gar Jarlif ardeuv mqpar aer ma de. Aerkhawf, heugar Facebook laftav paw-awr, Jarlif ardeuv dawqtawv yawmuiq par boftaq ma. Yawqghaq navluf guiqguiq-aer ghaq yurgeuf gar noeqtmq ma. Aqmeq. Yawbae ghaq jov-aer nga, saqlaq-or laer, sanqpaq-or laer, ngar nawq maeqnan oe ma laer aer-eu mae, arlawq. Ngar nawq maeqnan oe ma laer, nawq maeqnan caw tae le ma, aqdir mar ma laer aer mae. Aerkhawf, ngaq da shirtaq laer, ngaq da-anr maeqter bi duqpanq-ir laf laer aer mae, arlawq. Aqyuif nyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Kali maeqnan haeq nymq-mr laer aer-eu aryaq-anr bae cantae-aer paq ghae tae taeq-eu, ngaq da-anr maeqter bi duqpanq-ir laf laer aer-eu mae, arlawq. Nyiq ghaq tiq ghaq nar baqjeq nga. Sanqpaq Yeqsur laer ngar nawq maeqnan caw tae le ma laer, aqdir aqmar caw tae le ma laer aer-eu mae, arlawq. Aerkhawf, irkanr aqter cafgaq jawrgaq-ir la laer aer-eu mae, arlawq. Irkanr cafgaq jawrgaq-ir-euq maqloq-a, Sanqpaq Yeqsur Kali maeqnan caw tae jeq-aq, Yeqsur Kali jan hageuf jeq-aq, khoerghaq nuima tsaq-awr nae taef-aer Yeqsur maeqnan caw tae ma laer ngeur nar maqgeur-a. Khoerghaq ir-awq laer aernar ir, khoerghaq taq caw tae-ir laer aernar maq caw tae-ir laer aermawf-eu dawqtsuif mirnae, khoerghaq-anr narhaq-ir nar Yeqsur Kali-anr maqgeur-a, arlawq. Yawqha yawq par caevlef mae, arlawq. Ngar nawq maeqnan caw tae le ma laer par aer mae, arlawq. Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer naeq-aq, Khaqyaer deuq-aq yawqha-euq banq yawqha, yawqha-euq byoe yawqha baw mae laer, yawqha-euq yaqduq yawqha baw mae laer aernaeq mae arlawq. Arjir deuq khawf yawqha-euq yufduq yawqha-euq banq jav mae laer. Aerkhawf tsawrhaq-euq zaqmar-aq uqduq taqkhar maqza laer aernaeq mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef daefle-euq ghaq, aqdui-anr kakhof gharduq mirtsaq khoertav oe-euq Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdui-euq myavnuiv nae hawngae yufkhav maeq laer noeq khawf, yufkhav gharduq uqduq taqkhar jir maqya ni, mirtsaq khoertav aqdui-euq gharduq shaqdan mae arlawq Sanqpaq Yeqsur-aq. Yawqghaq yawq-anr Sanqpaq Yeqsur par kur ngae tiq ghaq jov par aer-a. Awr, ngar daeqya yeur-euq mirnae, daeqya bae ya can haw-a laer, daeqya ya ir-a laer aer-eu mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur maeqnan caw tae-aer maqdan siq, daeqya te ya ir-eu mae arlawq. Tiq ghaq jov par aer nga laer ngeur nar, ngar mawrner ngaq guv yeur-euq mirnae, mawrner khoer daeqya ya caeq jawr jawr-a laer. Aqduimaf jawrpaw mawrner nae maqcaeq-a arlawq, aqnyoq nae caeq mirnae. Nymq nar aqnyoq caeq khawf jir lar nga, cav nae caeq mq nar, cav taf-aer cav caeq-eu par gor davlar-euq nga arlawq nymq-ar. Aerkhawf arhu mawrner nae daeqya caeq-eu aryamq-anr bae bof-euq Jarlif baqdanae heulof-aer aertaq-euq mae arlawq. Ngar daeqya ya caeq jawr jawr-a laer, ngaq mawrner heu ngaq guv yeur-euq mirnae daeqya ya caeq jawr jawr-a laer, nawq maeqnan caw tae le ma laer aer mae tov arlawq. Geur paq-aer mya lawq nyir deuq, iqnan Kalizaq ghawqmya ghaq, Kalizaq ma laer aer-eu, Kalizaq ghawqmya ghaq heulof-aer pyeufluf mae dae nyir deuq. Maqanr dawq nar-aq, haqsanq dawr Kalizaq mya laer aer nga arlawq. Janrgeuf geuf-eu Kalizaq arlawq. Janrgeuf geuf-eu Kalizaq baqdanae Sanqpaq Yeqsur kur lof-aer tiq ghaq maqcaw tae lar, Sanqpaq Yeqsur aer lof-aer tiq ghaq maqnoeq pov maqnoeq par lar. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer-aq, aqduimaf tsawrhaqzaq dawqtawvluf-anr yarkhaq dar-eu gharduq nanpav pav dzeur shaw mae dae nyir deuq. Aryamq jav ngae sharnoeq kar-eu, aryamq jav ngae aqduimaf lavsav kar-eu laer heulof-aer cawq ma. Yawqghaq yawq-anr bae Sanqpaq Yeqsur par kur ir ngae aqjox ghae-a. Awr, jeqgaf gaf-aer aqjeq, jeqgaf gaf-aer-eu, jeqgaf gaf-aer aqjeq, jeqgaf gaf-aer nar baqjeq-a, pyurshuir pov-ir mae arlawq, pyurshuir pov-ir mae. Pyurshuir pov-ir mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, sanqpaq nyiq ghaq-euq yaqkhav maqya geuf-a laer aertaq. Arlawq, aqyuif nyir deuq hageuf coer nar hageuf, maqhageuf coer nar maqhageuf, Jarlif lafkhoer byacaev heulof-aer aertaq nga. Nar tiq ghaq nga taq laer ngeur nar, jawrpar aer nga laer ngeur nar, Miqyaer nae khaerghae-euq pawvlawr pae deuq-anr, Miqyaer nae khaerghae-euq ghaqkhaer deuq-anr, laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-eu deuq-anr bae nyaef nyaef-aer paf paf-aer haeq maeq jeq tiqdeuq-aq, Yeqsur maeqnan par caw tae mawf gar nae arlawq, heulof-aer pyeuf yaf-euq mae arlawq. Nar tiq ghaq nga taq laer ngeur nar, aqjox-aer aer nga laer ngeur nar, ngar nawq maeqnan caw tae le ma sanqpaq-or laer. Aerkhawf, ngar miqyaq naeq-aer ya yuf-a, ngaq miqyaq naeq-aer yajawr-a, ngar oermr bar-euq beu laer aer-eu mae arlawq. Heulof-aer aertaq-euq mae arlawq, Jarlif lafkhoer. Ngar dawqtawvluf maqaer jir de, Jarlif-anr yawqha yawqha bi gui geuf ma arlawq. Ngar haeq gar ngaeq-eu aryamq-anr nae ya tae-eu baqdanae, ghawqmyanrni aryamq maqyur nya-eu baqdanae arlawq. Teumirnae nyir deuq-anr heulof bisiq ma. Awr, tiq ghaq nga taq laer ngeur nar, aqjox par ghae nga laer ngeur nar, yaqkhav deuq-anr haeq mae laer aer mae arlawq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali nae kur-euq tsawrhaq ghawqmya ghaq Sanqpaq Yeqsur-anr maqgeur-a. Sanqpaq Yeqsur Kali nae kur-euq tsawrhaq ghawqmya ghaq Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr maqgeur-a. Sanqpaq Yeqsur Kali nae kur-euq ghawqmya ghaq Miqyaer-euq mirkhanq-anr jawrlar-eu maqgeur-a. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur kur-eu naeq-aer caw tae-ir-euq Beqtuvluv maf, Aqdalaeq maf, Yaqkov maf, Yorhaq maf-anr bae aqduimaf dzawgeuf-awr sher nyir deuq. Irkanr jir dawqcav maqcav-aer Beqtuvluv maf, ngaqshaq aqyawfmaf nae lawq nyiq mawr nyaef byan tawv byaer taq yaq, lawq tawv byaerdzae yaq, ya tawv byaerdzae yaq. Irkanr yawqha miqyaq-awr maqcav gaq-ir, yawqha aqma aqda-awr maqcav gaq-ir, yawqha tsawrmawq-awr maqcav gaq-ir, Yeqsur maeqnan caw tae ghae-euq mae. Arlawq, gaq-eu nyir deuq, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali maeqnan caw tae mawf nar, khoerjeq baqdanae, heujeq baqdanae, khoerjeq baqdanae, heujeq baqdanae laer daeqlaef gar Sanqpaq Miqyaer maqgeuf mawf-a. Iqnan Kalizaq pyeuflar ghaq deuq-ir tov mae. Tiqdeuq-aq nar, or, Miqyaer-euq myawq-aq Miqyaer bifkhof-a, tserbymr tiqbymr ya mr mae laer maeq nar, mrnya ni laejae luf ma laer aer gar nae armyav khof-a tiqjawr maqmr nya lar lawr. Arlawq, guiqlanq khawf yawmuiq-anr maqsar ler mawf-a lawr. Tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq arlawq. Heudeuq-aq, maqdawq nae aernar, haqsanq dawr Kalizaq mya, janrgeuf geuf-eu Kalizaq mae arlawq. Teumirnae iqnan dzawgeuf-eu Jarlif dawqkawq-euq uqdzan-aq, Kalizaq janrgeuf geuf-eu laer aqduimaf myanr ma arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali nae kur ghae-eu tsawrhaq-eu deuq armyav ghaq-a kur khawfni Miqyaer uvlanr lafkhoer maqgeur nga arlawq. Teumirnae Yeqsur aqjox aer-a, nyoqcaeq lafghawq-anr nyaeftaeq-awr, nawr ghofghof haw-eu tsawrhaq Miqyaer uvlanr lafkhoer maqgeur-a. Maqngeur nar ngaq-anr maqgeur-a laer aer-eu mae. Gaq-eu nyir deuq-or, aqduimaf yawqghaq navluf sharnoeq de. Yeqsur kur-eu lof-aer caw tae ler-eu tsawrhaq pyeufluf mya lor. Yeqsur khaer-eu lof-aer iqbax noeqpov noeqpar-eu tsawrhaq pyeufluf mya lor. Yeqsur kur ngae, khoerjeq heujeq laer daeqlaef daeqlaef-aer aqcawq-anr pyav pyav-aer, Yeqsur Kali maeqnan caw tae ler-eu maqdan-eu tsawrhaq pyeufluf nya lor laer yawqha yawqha lavsav kar-euq. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqdui-anr yarkhaq dar-eu gharduq nanpar par dzeur taq mae de. Aqdui-anr yarkhaq dar-eu gharduq Sanqpaq Miqyaer-aq, nanpar par dzeur taq-euq mirnae, aryamq tsaq ngae, noeqpov noeqpar kar-eu, daefpov daefpar kar-eu, Yeqsur Kali-euq maeqnan caw tae ler kar-eu laer, iqnan muiq-eu aryamq lafkhoer Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof-aer dzawgeuf jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.